Me oleme Saadjärvel, kevadine aeg ja lumi on ära sulanud igalt poolt, aga jääd on veel küllalt ja see on küllaltki paks ja võimaldab meil siis jääpurjetamisega siin tegeleda. Ja jääpurjetamine on niisugune ala, mis nõuab puhast jääd. Ja kui see on olemas ja tuul ka, siis võib selle pealaga tegeleda. Jääpurjetamiseks on meil siis mitmesuguseid jääpurjekaid ja nendest üks, mis on siis algõppeks ja noortele sõitmiseks, on siis OL ehk optiliug, mis 79. aastal siis konstrueeriti Valdeko Säre poolt ja nüüd on ta üle maailma juba levinud ja Ice Optimisti nime all on ta siis siin olemas. Antud juhul ta on siis meie ees siin, meie üks parem sõitja. Eigo, palun tule siia, näita seda oma Ice Optimisti. Vaat siin ta on. Ta on ligi 3 meetrit pikk. Ja siis tema osad on siis vöör, siis kokpit ja taga on ahter, tagumine ots. Vööris on siis esiarg ja juhtimissüsteem. Siis on roolipinn. Roolipinn, millest siis juhitakse teda. Nii, see on üks osa. Peale selle on tal siis põiktala. Põiktala, see on 2 meetrit pikk ja see pannakse siis alla. Peale selle siis tähtsamatest osadest on veel siis uisumoodi nimetatakse taldadeks. Nad ei ole uisud, vaid tallad. Peale selle siis on mast koos purjega. See on Optimisti puri, nii nagu ta suvel Optimisti pääl on, kasutatakse, aga siin on ta natukese teist materjali ja temal on siis masti küljes on trossid, üks on staak ja 2 vanti. Peale selle purje pingutamiseks on spriit. Nii. Abivahenditena on veel siis muidugi tööriistakast, mis peab igal purjetajal olema. Siis kiiver, kindlasti peab olema kiiver, millel peavad kindlasti ka prillid olema, jääkildude eest kaitseb. Ja hästi head kindad, mis ei lase tuult läbi. Ja siis on veel pukid. Mida saab lahti võtta ja neid pannakse siis alla. Nüüd me edasi nüüd vaatame, kuidas siis jääpurjekat kokku pannakse. Seda meil Eigo näitab nüüd kohe ja nüüd me siis alustame sellega. Jääpurjekat pannakse üles nõnda, et vöör on vastu tuult. Vöör on vastu tuult.
Järgmisena siis kinnitatakse põiktala jääpurjeka kere külge. Selleks on igal purjetal võtmete komplekt. Seibid on ka, et mitte rikkuda siis jääpurjeka põiktala ja kere. Järgmisena pannakse siis tallad alla. Põiktala otses on talla vinklid, rautised ja siia ette ka. Tallad peavad olema absoluutselt paralleelis. Nende kuskil 0,2 millimeetrit võib olla kokku või lahku jooks. Mitte rohkem. Võtmetega käännatakse poldid kinni. Teisele poole pannakse stoppermutter, et juhuslikult polt välja ei tule. Juhttald, esitald pannakse siis esiargi vahele. Sellel on vedru siin pääl, mis amortiseerib jäälööke, kui jääkühmudest on üleminek. Praegu siis järjekorras tuleb meil masti ja purje pääle panek. Jääpurjekas on natukene ühe tuule poole kaldu ja siis selle tuule poole pannakse ka mast ja puri. Mast on pandud siis natuke vastu tuult hoida ja nüüd kinnitatakse vöörstaak. Kui vöörstaak on kinni, siis pannakse pääletuulevant. Pääletulevant pannakse siis põiktala rautisse kinni. See on latt-tallrep. See poltidega alati poldid tuleb panna üleval poolt allapoole, et juhul kui splint ära kukub, ei kuku polt kohe välja. Ja nüüd
mastikand pantakse mastistepsi. No niin, saimmekin kiinni. Järgmisenä on meil vaja siis spriit panna ja puri pingutada. Nagu optimist. Spriidi pingutussüsteem on kohe alguses enne sõitu ei ole mõtet teda päris pingutada, alles siis kui sõitma minek on siis. Järgmisena me paneme siis külge soodi. Ja alustame seda ahtrist. Purje soodinurkka ja poominokka kinnitame plokist soodid läbi, plokisüsteem. Ja halsinurga plokist läbi. Stopperplokist läbi. Teeme talle 8, et juhuslikult lahti minnes sood ei jookseks läbi plokkide. Pingutame spriidi ja puri on pingul. Ja sõitja on oma siis jääpurjeka teinud valmis toidukorda, pingutanud ka kontrasoodi. Nüüd on ainult jääb üle panna võib-olla taldadele natukene määret vahele, et nad paremini käiksid. Et üle jääkonarustes nad hästi läheksid tallad. Jääpurjetaja paneb oma varustuskasti kinni, tõstab selle kohta, kus ta seisukoht on, kus tal ka muud varustuse asjad on. Võtab kiivri, kindad ja on valmis minekuks, et minema minna, tuleb ka samuti pukid võtta siis jääpurjeka alt ära. Need ka panna oma varustuse juurde. Kindlasti on vajalik näokaitse, et jääkillud vastu nägu ei tule. Samuti on vajalik siis kiiver ja kindad ja hästi soe ja ihu vastu liibuv
siis sõiduülikond. Sellega on jääpurjetaja valmis sõitma ja tema jääpurjekas on ka valmis sõidurajoonis ja siin on kõik sõitjad ja nende siis jääpurjekad ja praegu meile näitab sõitu siis Eigo. See on stardiasend on selline, et sõitja võtab paremasse kätte rooli, pinni ja vasakuga toetab vastu vanti, kusjuures parema käe all on ka sood ja sellega on pingutatud puri. Nüüd, et sõitma minna, peab siis sõitja tegema jooksusamme nii kaua, kui jääpurjekal on vastav hoog sees, et ta saab juba liikuma. Nii, palun Eigo, näita meile, kuidas see start läheb. Jookseb. Näete küllaltki pikalt ja nüüd alles istub sisse. Et jääpurjekas saab vajaliku kiiruse sisse, et ta juba ise puri hakkab vedama. Siin nad nüüd on kõik oote valmis ja me varsti hakkame nendega sõitma. Ka taganttuules peab loovima ja sealt siis tules siin ta võtab märki. Kiiruseks on kuskil 4-50 kilomeetrit tunnist. Ja nüüd, et jääpurjekat pidurdada, siis peab pöörama teda vastu tuult. Jääpurjekat pidurdada saab ainult vastu tuult. Ja lõpuks siis võib, kui juba hoog maas, siis võib jalad maha panna. Suur tänu, Eigo! Solla, start! No nii, proovisõidu teevad. No, seal siis tulevad nad. Väga võrdselt sõidavad.